Praise the Lord everyone. Praise God. So, dalay ko ng Diyos, no? Niinintak ko na sa kabuntagon. God is good all the time. Praise God. Because He is our everything, and without God we can do nothing. So, as what I said, let's be grateful, no? Thankful to the living God. Hallelujah. For everything that He has given to us, that He has done in our lives. Praise God. So, here's my song. It is a Cebuano song or Visayan song. Usa ka butang maayo ang pagpasalamat, ang pagpasalamat sa Ginoo. Usa ka butang maayo ang pagpasalamat, ang pagpasalamat sa Ginoo. Praise God. So kinilaing pagpasalamat diya sa Ginoo mga igsuon, maoy usa ka butang nga maayo. Praise God. So pinaagi niya ng mga igsuon ang Ginoo na malipay, mahimuot, mahimaya sa atong mga kinabuhi tungod kay atong giila, no? Atong gi-recognize ang ihang pagkamaayo sa Ginoo nga kun wala siya, no? Wala gyud tay mahimo. Without God we are nothing, we can do nothing, we cannot be, and we have nothing. So let's be grateful to the living God for everything. So thank you so much for watching. Until next time, God bless, and to God be all the glory. Amen. O Lord Jesus.